Hai ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa, ia angni gitalgipa vlog video-na, dakemina da·alde chinga ia ba, maiba a·ba chibataia, dakemina chinga ia kam ka·na re·bara. Salantian da·ororode chinga ong·katanga dongja, dakemina ia baganchi kam ka·na salantian re·ba sim·enga, dakemina salantian saobarangde ikorara mesokataiako ine chanchinaba donga, chinga game cha·giparangde salsisian ia a·bachi re·baiming kam ka·a ripengrang, dakemina chinga da·o iarangko na·simangna mesokatna am·enga. Chinga da·alde anga simu bagan on·na am·enga, mijal gue bagan ong·akode matchotjok, dakemina mikkang antide chinga noko dongjawa, salantian training donga, salbongana kingking, sombaloni sukrobalona ripengrang, dakemina da·o antide chinga gipikchi neng·chatan dongja, dakemina chinga kam ka·narara da·alde, da·o antide kam ka·narara chinga baganchi re·ba sim·aia, dakemina da·o chinga kam ka·na am·engaha, ripengrang niangbo. Dakemina chinga ia baganrangchi chinga re·bara, dakemina ia an·chingrang, dakemina ia dorairangba donga, dal·ja ripengrang, dakemina ia me·rakkurangba cha·nan man·ja ia bilside, dake dakaia namja, somaian ia bilside mikkade wasima, deba cha·na ringna man·ja. Dakemina ia gomindarangba silenghachim ripengrang, deba nangkuja. Nanga ong·ode anga na·simangna mesokatgenchim, deba da·osa silbaenga. Ia kal·darangde cha·na man·engaha man·ade. Dakemina da·o ia simu baganko on·na am·enga ripengrang, dakemina haida ong·ako anga na·simangna mesokatna man·jaraba donga, maina ong·ba video ka·gipa mande dongja. Dakemina da·o anga na·simangna angni ong·atako mesokatna man·janaba donga. Ia simuan da·a bilsi ge·daldalgipa ripengrang, dakemina ian dak silbaengaha, dakeming da·o October, November-rangode ia bewalde silgnok, dakemina simukode da·a bilsian ge·a aro da·a bilsian man·a dakaia, gipin bostu gita dakja. Dakemina ia mechil, chingni mechil, dakemina, oi, ua gimikan. Dakemina chinga da·o da·alde mikode ge·kujawa. Chinga bagan, anga bagan on·na am·enga, dakemina ia chingni a·sari bang·paja. Bang·ja chinga a·sarian dongsrangja. Deba jinmani December-o Christmas-o cha·miting somaio cha·na man·paranasan. A·sariba dakpile bang·ja, a·sariba dongpaja. Dakemina a·sari dongpajaoba, dakomangba ge·e cha·na nanga ripengrang. Dakemina ia mi mekandik inggipa ripengrang, ia mekandik. Ia mekandik, ia ari dakgipa ripengrang. Dakemina ia chinga menal baka ripengrang. Ka·minirang donggen, dakemina chinga bang·jaoba uarangko ge·na am·enga. Dakeming iako ai wangri bura a·li kaenga. Dakemina da·o ia gimikkon da·o anti ge·na am·enga. Dakemina bang·ja ripengrang salsa man·aigen. Salsa ge·aignok. Dakemingna salsa ge·emingna chinga mikkang antide salantin go·aignok. Ua bagankode da·o training ja·man matchoto go·aignok. Je man·gijagipakode. Dakemina ai wang bura a·li gatenga ripengrang. Ia da·al sal rakkalani gimin da·al a·li gatengana. Dakemingna mijantide iarangan dakode buring dakachim. Dakemingna da·oko ong·jok. Ia bagan guerara dakangaijok ripengrang. Dakemingna guerangba dakpilere dal·a rong·kuja. Deba dal·a ong·jokba ia bilsi gittamni gue 2020-ko ge·a ripengrang. Dakemingna mitamde dal·engaha aro mitamde chona. Mitamkode da·skarisa ge·dapa. Ia chonchongiparangde da·skari ge·a, deba ia dal·dal kal·giparangde 2020-ko ge·gipa ripengrang dakemingna. Mikkang bilsirangde bewalan dal·dal kal·gnok, o·to kal·gnok. Dakeming chinga mijalo ia baganko ong·a matchotjok, guerarakode, dakemingna da·o simu bagan dongenga, dakemingna da·o simu baganko on·na am·enga. Ai, uako ong·gen ripengrang, iba tangsime nikatenggipako ong·gen, dakemingna angni ong·anirangko na·simangna nisokatna man·jagenchim ong·oba. Anga da·o na·simangna ong·gen ine aganatenjok. Maina video ka·tongba dongja ripengrang. Dakemina ia angni buraba kam ka·enga. Ia a·li gatengana da·al sal rakkalani gimin. Dakemina knalo chinga mi ge·na am·enga. Dakemina somai namang ong·ode aro bachiba re·ja ong·ode chinga knalo mi ge·gen ripengrang. Dakemina da·alde, da·alni vlog video-kode da·alan iano dontongainok. Dakemina nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye dakainok ripengrang, bye bye.